cia tau hais mas, cia tau teb tau chaw mas, tau xwb xam li. Kuv thiaj faj ob lo lus no rau nej mloog kom nej xav tau ob peb hnub no. Qhov neeb puas tau qhov daj ntawm txoj kab ntawd tias luag cov tawv dawb no pw tsis tsaug zog, pom cov xeem plaub lub hli ntshav no lawm, pom lub hnub txawv lawm, pom lub hli txawv lawm, tsis nyob li yav tas lawm, tsis nyob phab laug lawm, nyob phab xis lawm. Yog li no, qhov no mis li cas cov ntshav hli no tawm hnyav npaum no, huab cua pauv tas lawm. Cov sign no los ib qho loj heev, cov tension ntiaj teb yog sib ntaus sib tua no, what does it mean? Tham tej no, peb ne peb ciaj li cas yav tom ntej? Peb yuav ua li cas peb thiaj thov tau lub sij hawm tshiab no los, ua lub sij hawm tshiab no mis dab tsi rau peb thiab, khuam mais dab tsi rau peb thiab? Peb qhov teach no keeb kwm kev ntseeg no lawm tau tsawg phav xyoo no. Yexus supposed to be the savior hauv lub ntiaj teb no, luag tham tej no. Ua li no yog tias cov sign no point rau ib tug xas nas ntiaj teb xwb no, ua tsis yog Yexus no, peb ne peb zoo li cas? There's nothing you can do about it. Luag hais li no xwb lauj. Tus Saub hais kiag na, hais rau cov xib hwb tshaj lauj, there's nothing you can do about it. It's just gonna be the way it is. Luag hais no xwb na. Exactly li ntawd tiag. Koj Hmoob tseem nyiam tsis nyiam los zoo li ntawd na, luag ntiaj teb accept lawm es koj tus Hmoob tsis accept no, koj yuav ua cas na? Sib phav tawm haiv neeg no accept lawm na, ntiaj teb accept lawm na, es UN endorse lawm ne, nej ua cas na? Es Robert Mueller cov lus no UN document cia hnub no nyob tom ECOSOC thiab nyob third committee nyob rau General Assembly, luag tos tus xas nas los mus kav ntiaj teb no kom lub ntiaj teb no muaj peace thiab security, kom ntiaj teb no muaj noj muaj haus, tsis muaj ib lub teb chaws ntxeev ib lub teb chaws, ib lub teb chaws yuav tua tias tua ib lub teb chaws. Vim qhov tias John Kennedy tias peb neeg ntiaj teb all mortal, mas peb tsum protect lub ntiaj teb no peb thiaj muaj sia thiaj cia mus yav tom ntej na. Tej no xwb tiag, concern UN, concern luag cov world leader tiag. Mas peb cov Hmoob tsum hloov peb cov hlwb kom mus level no peb thiaj los nyob tau lub ntiaj teb lub ntuj tshiab teb tshiab tom ntej no na. Tej peb ua no ces yuav lov lab tag nrho, luag yeej yuav ua los lov lab tej peb Hmoob nyiam ib txwm ua no, nej xav ua ua tsis tau na. Whether nej nyiam tsis nyiam, that's the way it is. Hais li no xwb lauj. Luag cov Saub twb hais li ntawd rau cov tawv dawb na. Ces no es lawv cov fundamentalist Christian no pw tsis tsaug zog mas hnub no mas lawv mas nrhiav cov tswv yim tias yuav ua li cas thiaj nrhiav kom yuav ua cas thiaj li pauv ua tau tus xwm txheej xwb na. Luag cov nyob Atlantic Council tias no way, there's not nothing you can change. That's the way it's gonna be. Exactly. Yeah. Niaj hnub hais rau sawv daws thiaj kom Hmoob yuav tsum hloov, hloov siab hloov ntsws ua tus neeg tshiab lawm. Tuaj tias nej tsob ntoo no yuav plhis mus ua tus neeg tshiab lawm, tsis yog tus neeg qub lawm. Ua tus neeg qub ces yuav tuag tsawg phav xyoo ntxiv. Tsob ntoo ntsuab ntawd tuag tau tsawg phav xyoo. Nej yog cov tsob ntoo ntsuab ntawd tuag tau tsawg phav xyoo na. Yog nej tseem ua nej lub tswv yim qub, yog nej yuav tuag ntxiv tiag. Tab sis mas yog tsis ua li ntawd lawm, nws muaj cov los ua qhov tshiab lawm ces cov tshiab ntawd coj nej mus ciaj tag nrho. Qhia no rau nej tias hmo no mas kuv xav los hais qhov no kom hnyav rau nej. Tag kis neeg kis tseem tham hnyav rau txoj hauj lwm na. Qhov hnub no mas tham qhov tus principle tus cag no ua ntej kom nej to taub. Es nej tseg, peb Hmoob tseg lub tswv yim tias yuav tsum yog cov tub txawj ntxhais ntse los cov nom tswv, qub nom qub tswv thiaj ua tau Hmoob teb chaws rau Hmoob nyob, nej tseg cov tswv yim na. Tsis yog li nej xav kiag na. Lub ntiaj teb no tsis function li nej peb xav na. Kom nej to taub li. Lub ntiaj teb no tsis control by cov tub txawj ntxhais ntse. tsis yog control by cov tub nom tub tswv. Kom nej to taub li ntawd. Tus cag lub ntiaj teb no tus xas nas. Ntiaj teb ib puas tsav yam, ciaj lub ntiaj teb no ib puas tsav yam yog ntawm tus foundation yog tus xas nas. Tus twg rhawv tau tus xas nas ntawd ces haiv neeg ntawd ciaj yog qhov ntawd xwb na. Luag tias the foundation of life, sab ntsuj plig yog li ntawd. Mas txog lub sij hawm Hmoob yuav tsum los mloog, peb thiaj hais npaum no rau nej. Mas nej tus Hmoob txoj kev xas nas no yug los rau nej me nyuam Hmoob, nej tuag tau pes tsawg phav xyoo lawm na. Nej tsis ciaj tus xas nas ces tev qhab hais tias nej tseem 50 lab tus Hmoob no tseem mus ua teb chaws daim av luaj xwb ces nej ua tsis tau nyob na. Hais no ntev los, qhov ntawd yog qhov tus npa ham thiab. Yog tsis tus npa ham no ces peb twb tau daim av nyob na. 2006 no ces Meskas twb muaj rau peb tiag. Vim qhov tias peb tsis muaj tus xas nas lawv thiaj tsis cob rau peb ne. Yog li ntawd ne, tib yam li thaum ub Fab Kis hais rau Nplog ne, yog tias nej huab tais Nplog thiab nej tsis los mus cog tus xas nas nej teb chaws ces peb tsis muaj lub teb chaws no nej xav li na. Xus Mas Nas thiab huab tais lawv ua tsis tau cas lawv thiaj li no ces peb endorse kiag xas nas thaj phuj ua peb tus kev ntseeg. Fab Kis muab kiag daim av rau lawv yog qhov ntawd xwb ne. Lawv tsis tau tua ib lub mos txwv yog tus xas nas xwb tiag. Nej pom saib lawv daim application nyob tom New York. Thiaj no rau nej na, mas nej tsis to taub tus principle hauv ntiaj teb no ua neeg na, kev ua neeg na. Yog tsis tim qhov ntawd ces Phas Nyas Tub Npis Nais Phoo Pov thiaj paub kuab lawv ua ciaj lawm. Tsis tim qhov ntawd, qhov ntawd qhov missing piece rau Hmoob tiag. Tus ntawd tus cag neeg ne, tus principle ua neeg ntiaj teb ne, tus ntawd tus thiaj tuav tau koj haiv neeg ua ke ne. Koj haiv neeg thiaj tsis sib ntxeev yog tus xas nas ne. Ho raws siab ntsws xwb ces koj sib tua koj tuag tas na, ob niam txiv twb sib tua na, es yuav mus hais ib, no, koj yog koj kuv yog kuv na. Cov tod yuav tua cov tod los yog vim kev ntseeg, lub hwj chim, meej mom, peev xwm, kev noj kev haus, tawm ntawm tus xas nas thiab ntaub ntawv los tag nrho. Kab moos no yog sib lib xwb ne. Politics no ces police thiab tech no ces yog sib lib xwb ne. Game koj sib lib xwb ne, koj tswv yim zoo tshaj kuv, kuv tswv yim zoo tshaj koj los yog koj heev tshaj kuv, kuv heev tshaj koj xwb ne. Hais tsis sib haum los mus ces sib tua xwb ne. Politics ces yog li ntawd xwb ne. Txhua yam txhua tsav yog politics tag nrho ne. Ces luag yeej paub tias no ne, ua dab tsi thiaj los neutral tau politics xas nas nkaus xwb na luag hais na. Lub teb chaws no luag lub foundation ne, luag tseem muaj ob phav cov Democrat Republican los luag yeej tsis sib tua li vim qhov tus xas nas Yexus ntes luag na. Ho peb Hmoob tsis to taub no ces ob phav ces sib tua tuag li. Tus cag tus principle ua neej no yog tus xas nas. Tus xas nas yog everything. Es luag thiaj tias yog li ntawd ces peb ntsej muag tuag tas. The end of civilization rau luag no. Ib tug rabbi hais li ntawd tias the end of civilization rau lawv xwb os, tsis yog rau neeg ntiaj teb na tab sis rau lawv. Luag tsis hais tias tawv dawb civilization no ces tsis thwj politics ces luag hais tias the end of civilization. Es kom nej to taub li ntawd. Tseem ceeb tas tas na. Peb Hmoob puas to taub qhov tseem ceeb no na? Koj ib tug txiv neej Hmoob no koj puas to taub txog lawv ua no? Txhob khav tias yus ntse na, yuav tshum ub tshum no na. Koj puas tshum tau na? Koj twb control tsis tau koj tus kheej na, koj tias koj mus tshum tau tod no na. Tus xwm txheej ntswj tuaj thaum ntawd, seb koj qhov kev ntse no nyob qhov twg los tshum mas. Luag cov ntse tshaj plaws ntiaj teb no luag kawg tias accept xwb no na. There's no way, nothing you can do about. Rau tias tsis yog koj control tus satanic god ntawd ne, tus xwm txheej ntawd na, nws muaj ntawm tus Tswv control lub ntiaj teb no. Luag na, li Pope hais tias there's nothing you can do about it. Li ntawd thiab. Ces koj yeej control tsis tau qhov ntawd. Peb thiaj tias kav tsij los kawm ua ces pom xwb no na. Yog vim li ntawd thiab, vim qhov tias peb Hmoob teb chaws mus txog qhov nej tsis txog na. Peb paub qhov nej tsis paub na. Nej tsis tau learn txog level ntawd na. Cov loj ti nkaus cov me peb ntsib tag nrho, tus politics li sab twg li tag nrho. Mas yuav tsum nrhiav txoj kev kis tias ua cas tus me nyuam Hmoob no thiaj ciaj. Peb tsis mus learn qhov tuag, mus qhov tuag ces txog ntawd paub tias tuag lawm ces tig kev mus nrhiav qhov tshiab, txoj lub qhov rooj tshiab, txoj kev tshiab, yeej tsuas muaj txoj kev ciaj xwb. Li ntawd tiag, yog tias mus txog txoj kev no tuag es koj cia tuag no txoj kev no los, no way. Mus txog txoj kev no yog txoj kev no tuag ces tig kev nrhiav txoj kev tshiab kom nrhiav kom tau txoj kev ciaj. Cov cag luag ua li no, luag tsis mus qhau hau rau tus yeeb ncuab los qhau hau rau cov nyiaj los qhau hau rau cov tas neem ntawd na. Cag neeg mas luag tsis ua li ntawd. Thiaj piav no ne. Es qhov nyuaj no nws twb muaj cov mus ua tiav lawm na, es tshuav qhov nyaij rau nej Hmoob xwb na, kom hloov siab hloov ntsws kawm ua xwb na. Luag hais cas ua ntawd xwb na. Tso rau nej, nej yeej ua tsis tau ne. Es thiaj hais tias ob lo lus kuv faj ntawd tseem ceeb tas tas, es thiaj muab rau nej xav hnub puav. Kuv mloog ib co kuj txhom yog kis tab sis tsis tau yog exact, tsis yog li qhov faj cia, nej txhom tau yog thiab, yog kis tab sis mas tsis yog, tseem txuas tsis tau qhov connect qhov daj li Meskas hais ntawd rau tod rau tod na. Nej txawm txuas tsis tau qhov ntawm qhov kuv tham ntawd rau tsob ntoo ntsuab na. Qhov ntawd qhov kuv xav kom nej txuas kom tau. Yog nej txuas tau qhov ntawd ces tsis muaj sib cav sib ceg. Koj hais aw kuv hais aw xwb na, yog nej txuas tau qhov ntawd los tsis muaj tias li ub li no li na. Nrawm nroos xwb na, maj li maj xwb na. Tos nej cov me nyuam Hmoob, tos nej tsob ntoo ntsuab ntawd xwb ne, koom siab lawm xwb tiag. Tos kom nej koom siab xwb, nej tsob ntoo ntsuab ntawd mas yuav hlav yuav plhis yuav qhab nyam tuaj mus mas lub ntiaj teb tiv tsis tau nej na. Nej lub hwj chim muaj zog dhau li, nej lub power, nej lub meej mom ntawd muaj zog dhau, ntiaj teb tsis muaj twg tiv thaiv tau nej, nej qhab nyam tuaj. Li ntawd peb thiaj tias peb tsum yuav txhua tus me nyuam Hmoob yog ntshav Hmoob no na. Peb mi li ntawd na. Es thiaj tsis matter tias koj niam yog ub yog no na, peb tsis tau hais xeem na, tsis tau hais pab na. Koj yog tus ntshav Hmoob xwb ces koj yog, vim qhov koj tsob ntoo ntsuab no yog qhab nyam tuaj mus ne. Qhab nyam lub hwj chim tuaj mus. Peb tsis afford tsis tau tias yuav xem ib tug tub ib tug ntxhais Hmoob pov plam rau lwm haiv neeg. Es thiaj hais npaum no rau nej, yus lub qhov muag tsis tau pom kev na, yus lub pob ntseg tsis tau hnov lus ne, yus mloog cov luag hais, luag cov pom luag cov paub raws xwb. Luag ua luag tho txoj kev tod, tej nyuag hmab tej nyuag pos ntawd ploj tas kub hnyiab tas, taug kev tsis muaj tsis rho nej ko taw li na. Es koom siab ua ib pab mus xwb ne. Es nej qhab nyam nej lub hwj chim tuaj mus, nej cov noob tshiab, tsob ntoo tshiab ntawd yuav hlav tuaj mus, nej lub hwj chim ntawd yuav nqos ntiaj teb ne. Tej no tej peb mis tias nej tsis pom qhov tod na, nej tsis pom, nej tsis paub tomorrow, nej tsis pom tag kis yuav muaj dab tsi kawg khwb ne. Yus txhob raws thuam na, yus tsis pom ne, yus neeg xwb na, yus tsis yog dab tsi, yus tsis pom tom ntej na. You cannot see the future. Mas thiaj hais npaum no rau nej.